Pernah dengar tentang daun saga? Daun ini bukan cuma enak buat masakan, tapi juga punya manfaat luar biasa. Sebagai pereda batuk alami, daun saga mengandung senyawa yang bisa meredakan iritasi tenggorokan. Caranya gampang banget. Cukup seduh daun saga dengan air panas. Minum saat hangat, rasanya segar. Bisa bikin tenggorokan kita nyaman lagi. Selain itu, kaya antioksidan, bantu tingkatkan sistem imun kita. Jadi, lain kali batuk, cari daun saga di sekitar kamu.